Phooj ywg sawv daws na, uas kuj muaj peb cov phooj ywg lawv kuj hais kom kuv pab qhia lub IQ Option los yog lub trade forex na yom, hais txog kev pauv nyiaj nyob rau hauv forex no na. Ces hnub no peb mus saib ua ke vib thi tab khaj los yog pib nyuam qhuav pib tshiab los yog cov ua leej tub ua no na. Mas lub no nws tsis sua support yom, peb mus rau qhov sign in no nkag mus rau nab hauv nab web hauv. Rau qhov tias hais txog kev trade forex hauv no mas li peb hais uas yog cov nyuam qhuav pib tshiab mas yuav tsum uas saib thiab xyaum xyuas zoo zoo yom, ua ntej thaum yus uas yuav poob nyiaj no na. Rau qhov tias hais txog kev uas trade forex no mas nws kuj tsis yog qho uas yooj yim thiab. Tiam sis cov leej tub no ces nws kuj ua tau thiab yom, ua raws li uas kuv qhia nim no na. Peb tsis txhob mus saib li uas peb hais uas tsis txhob mus saib qhov nyuaj nyuaj es lawv yuav qhia cov theej thiam los yog cov uas graph ntawd na, nws nyuaj nyuaj na. Qhov no mas support uas cov nyuam qhuav pib tshiab na, cov uas mws mais los yog cov leej tub ua tshiab na yom, vib thi uas trade forex no yom. Rau qhov tias koj ua no mas koj yuav tsum ua zoo zoo saib thiab ua zoo xyuas. Ok, qhov nim no ces kuv yeej muaj npas xis kuv ua los ua ntej nim no na. Ces hnub no kuv qhia txog peb uas mus tab khaj mus ntsis tso. Ok li no na. Cov nyiaj ntawm no ces yog cov nyiaj pom nws muaj ob npas xis na. Qhov npas xis, qhov ntsuab saum no mas yog npas xis tiag na, qhov npas xis npas tshis cees no mas yog qhov tiag tiag koj yuav xa nyiaj li cas rau hauv koj mam mus chem no. Npas tshis ntawm no mas yog fwm ham no mas yog qhov yus xyaum. Koj tus nyiaj no ces kom nws tau li 10,000 dollar rau yus sim ua ua si ua ntej no na. Mas hnub no mas kuv yuav qhia txog peb mus tab khaj cov kab xiav xiav no ua ntej na. Tiag tiag mas yeej tsis muaj, nej qheb kiag nej cov mas yeej tsis muaj lawm cov phooj ywg sawv daws yom. Nej qheb kiag nej li yeej tsis muaj cov kab no na, tiam sis kuv mam li qhia peb vib thi peb mus tab khaj li cas. Ua ntej nej mus rau qhov uas 30 vib no na. Qhov 30 vib no thiab no na, nej mus tej zaum nej li mas nws yuav mus ua 10 vib los yog mus ua lwm vib lawm yom, tiam sis nej muab pauv mus ua 30 vib. Nej pauv ua 30 vib no na. Nej muab pauv ua 30 vib. Nej muab pauv ua 30 vib tag ces thib no ces peb mus nkag rau qhov ntawm no na, qhov ntawm no na. Peb tiaum rau qhov no ces peb mus taus qhov no ces peb nkag mus rau ntawm qhov uas puag tom no na. Nkag rau qhov no na. Nej nco lub xos ntawm no yom, nkag rau qhov ntawm no. Nej mus taus rau qhov no na, taus rau qhov no ces nws yuav tawm uas cov ntawm no los. Mas nej mus taus qhov no mas qhov thib ib kiag no no mas nej mus muab pauv ua 20 no na, nej muab pauv ua 20. Ho SMA no ces nws yog qhov qub xwb, nej muab pauv ua SMA qub xwb. Qhov no ces yog xim uas xim ntsuab na, nej muab pauv ua xim ntsuab. Nej pauv xim ntsuab ces nej mam li nyem rau qhov uas xab mas tshaib ngas no na, rau qhov tias kuv li mas kuv yeej muaj lawm yom. Ces nej ua rau li qhov no qhov thib ib, lub kab thib ib. Ces kab thib ob nej rov qab nkag dua qhov qub thiab, qhov uas tua tshib vaj ntawm no na yom, qhov ntawv Thaib lawv sau tias tua tshib vaj ntawm no. Nej rov qab nkag rau qhov no dua ces nej rov qab mus rau qhov tom no dua. Ces thib no ces qhov ntawm no ces nej muab pauv ua 50 na, nej pauv ua 50. Nej muab pauv ua 50 ho qhov SMA no ces aus qhov qub. Xim no ces nej muab pauv ua xim dub no na. Xim dub koj yom, nej muab pauv ua xim dub. Tag ces nej xab mas tshaib ngas ntag ces nej rov qab muab pim mus. Ces nej rov qab nkag mus rau hauv no dua. Nej rov qab nkag hauv qub tib yam nkaus xwb na. Ces qhov no ces nej muab pauv ua 200 na. 200 no ho yog leej twg siv xov tooj no muab pauv ua 100, ho yog hauv computer no ces pauv ua 200 ces SMA qub thiab. Ho qhov liab liab no ces nej muab pauv ua xim ntsuab, xim fab no na, xim xiav no. Tag ces nej rov qab kod tshaib ngas no dua. Ces thaum tag li no lawm no ces peb ho rov qab mus rau ib qho ntxiv. Ces peb mus rau qhov ntawm no yom, qhov kab ntawm no na. Mus rau kab kuv taw ntawm no na, ces nej mus taus qhov no. Ces thib no ces nej muab pauv qhov no ua 13 na, nej muab pauv qhov no mas yog 13, nej muab pauv 13, qhov no yog peb, peb. Xim ntawm no ces nej muab pauv ua xim, qhov no ces nej pauv ua xim liab. Qhov no ces nej pauv ua xim ntsuab no na, liab ntsuab. ntsuab liab no, nej pom li no aus li no xwb, ces nej mam nyem qhov สมัครใช้งาน ces qhov ntawm no ces yog qhov hauv no na. Ces thib no yog kuv yuav qhia rau vib thim peb yuav trade li cas, peb yuav saib cov graph no li cas yog raws li cov neeg Thaib los yog neeg txawv teb chaws lawv hais mas yog tias nce saum no ces nce thiab khwb no, khwb no loo na, neeg Thaib no yom, nce thiab nqes thiab mus tom tav no. Ces thib no ces peb yuav mus saib cov uas graph no na, rau qhov neeg txawv teb chaws mas lawv yuav qhia txog ntawm koj yuav saib cov graph no seb nws yuav uas nce li cas thiab nws yuav uas mus zoo li cas no, tiam sis mas qhov no ces yog qhov nyuaj nyuaj los yog qhab advance lawm ces peb yuav tsis nkag siab. Ces thib no ces kuv yuav qhia vib thim yooj yooj yim rau peb mus trade li peb saib xwb na, peb saib xwb peb trade ces yuav tsum tau uas tsis txog 100% no, yog txog li 80 90% na. Ces thib no ces qhov uas peb pheej pom neeg txawv teb chaws lawv pheej qheb ntau ntau li no na, qheb ntau li no rau hauv Facebook na, pheej tawm ntau ntau li no no mas lawv tos cas vab xwb, yam tias nej yuav tsum tos cas vab lub sij hawm, nej saib cov graph ntawm no seb nws nce puas zoo sij hawm, yog zoo sij hawm nej mam li trade los yog nej mam li pauv no na, nej tsis txhob los tau los pauv, nej tsis txhob los tau los ua, rau qhov tias nws muaj qhov txiaj no na yom, ces nej yuav tsum tos, nej yuav tsum saib seb qhov twg yog, tam sim no peb yuav twv nce thiab twv uas nqes xwb na, khwb thiab loo xwb na. Mas thib no ces peb saib, peb muab qhov no mus pauv saib qhov no seb nws qhov twg qhov nws zoo no ces peb xav kej li no ces peb qhov li no ces twb tias nws cov graph no nws nce los yog kev pauv nyiaj no nws tsis tshua xav mas xav mawm ces peb txhob pauv. Peb tseem mus saib xab kum nyiaj twg yog tias nws tab tom nce tau zoo ces peb pauv, qhov no kuj nce tsis tau zoo thiab. Cov no nce tsis tau zoo no ces nej saib yog cov twg tsis zoo ces nej muab tua mus kom tas na. Nej muab tua mus kom tas, nej mus nrhiav uas kom tau ib qho kom nws nce zoo zoo. Kev pauv nyiaj tus ntawm no nej mus xauj qhov no yog uas EUR, EUR yog SD, qhov no pauv nyiaj, kev pauv nyiaj qhov no, qhov no tib yam nkaus. Tag nrho cov no puav leej yog cov tuam txhab yuav pauv nyiaj xwb na, cov no na, cov company los yog cov lawv tuaj tso uas yuav pauv nyiaj xwb. Ces peb nkag rau qhov no seb nws zoo li cas na. Peb pom tau tias nws zoo li no no ces peb thwm tias nws uas cov theej thias no nws cov graph no na nws tsis xav mam xav mawm ces tsis zoo, tsis tshua zoo yuav pauv na, rau qhov tias nws ua roob ua hav li no. Qhov no mas peb mus xav kej tias yog tus twg yog tias cov graph los yog cov no nws nqes li no ces peb yuav tsum pauv uas nyiaj nqes xwb. Ho yog tias tus twg nws nce li no ces peb yuav tsum pauv nce xwb no na, peb tsis txhob muab los tau los pauv rau dig thiab. Ces tib no ces peb mam li mus nrhiav ib qho xab kum nyiaj kom nws uas pauv tau zoo yom. Qhov no nws kuj pauv tsis tau thiab. Peb mus saib seb puas muaj qhov uas nws tau, nws cov graph no nws nce tau zoo. Qhov no nws cov graph no nws kuj, peb mus saib mus nws kuj, tiam sis qhov no ces kuj lam pauv nyog thiab na, tiam sis nej saib qhov no nws nqes li no ces thwm tias peb yuav pauv nqes xwb na, peb pauv nqes. Peb pauv nqes no ces vib thim peb saib peb vib khob los peb xav kej ces nws zoo li no na. Peb yuav pauv nqes. Ces thib no ces peb xav kej tias ob kab xiav xiav thiab liab liab no na, ob kab no mus tsoo rau kab ntsuab ntsuab saum no no ces peb nqes xwb na, peb kom qhov loos no ces thaum twg yog nws nqes no ces peb tau nyiaj xwb no na. Ho yog tias nws mus hauv no mas peb tsis txhob twv, peb yuav tsum saib cov vab ntawm no kom nws teem puag saum no na, kom nws tau puag saum no. Peb yuav tos me ntsis os. 100 dollar no ces qhov peb nyiaj peb yuav pauv, peb pauv li cas los tau. Qhov no pauv 300 na. Yog teem kab liab liab hauv no no ces peb nyem qhov nce no ces nws nce. Ho yog tias teem kab ntsuab no ces peb nyem qhov nqes no na. Qhov no mas yuav tsum tau tos nws cov vab uas nws txog qhov yus paub mais yus mam li pauv, rau qhov tias koj tsis tos kom txog yus paub mais ces koj pauv ces tsis tau na. Nws muaj qhov xiaj ntau na. Thaum twg kab no nws ncaj ncaj no ces ib yam li hais yog nws yeej mus li no ces lawv tias sideways no, sideways ces yeej mus li no xwb na. Peb mus pawj kom ntau lub los seb nws lub twg yog lub uas nws zoo. Saib lub tom no seb zoo cas na. Ok na, thiab no nws tsoo li no lawm no ces yog nws dhau hauv qab no ces peb txhob twv thiab, peb txhob twv thiab rau qhov tias nws ua no ces nws muaj ua kaj mus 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 li no na, tus twg yog nws nce ua roob ua hav no peb mam li pauv. Cov li no ces nws tsis zoo, nws tsis sua. Thiab no na, thiab no ces peb saib qhov twg peb tos ua kaj qhov no teem hauv no xwb ces peb nyem qhov nce na. Tos qhov 20 vib nas this no tag nrho xwb ces nyem qhov pauv nyiaj nce no. Npaj nyem xwb na, tos teg nws. Nyem nce, thiab no ces peb nyem nce no mus na. Thiab no ces nej pom tau tias nws nqes no ces nws tiv los yus poob 1000 dollar no, tiam sis mas li cas nws yog 1 nas this kom diam, tos kom nws khiav tag seb zoo cas tso. Thiab no nce, nej pom tau tias nws nce no yom, nws nce no kab ntsuab no nws nce no ces kam nplais yog 261 no, nws 600 na. Qhov no ces kam nplais na, kam nplais 1000. Ces tias yus thej li no ces yeej tau feem ntau thiab xwb na. Thiab no ces nej tos kom nws vib thi vib qhob no nws kuj tsis nyuaj thiab yom, qhov no ces support cov pheej tham xwb na. Qhov no yog peb twv nyiaj nce yom, peb twv nce. Tus twg qhov no tas ces thiab no ces kam nplais na. Kam nplais yog 2000, qhov peb coj mus pauv yog 3000 dollar ces kam nplais yog 2670 dollar. Qhov no ces thiab no kam nplais qhov no, nws thiaj tawm kiag qhov no na. Ces thiab no ces peb kam nplais ces pas tas kuv muab yog 10000 dollar yom, ces thiab no ces kam nplais 2000 tawm, ces thiaj tau 12000 na. Ces vib thi vib qhob ces peb qhob yooj yim li no xwb, peb txhob mus saib cov graph no npej nyuaj nyuaj ntawd na, peb saib li no xwb ces yeej ok lawm. Yog qhov twg tsis nkag siab na mam li ua message rau kuv na.